Witam was z tej strony Jazzzgot, a oto Larry Reloaded. Nie czytam tego tam na górze po lewej, bo nie wiem nigdy jak to czytać. Zdaje się, że muzyka jest prawie, że najbardziej cicho. Może teraz, może trochę pogłośnie. Bardzo głośno jest ta muzyka, naprawdę niesamowicie głośno. I gra, jak widzicie, jest po polsku. Jest to gra wyłącznie dla dorosłych, ale ja nie będę żadnych filtrów robić i nie będę sprawdzać, kto ogląda, bo jak, po pierwsze, a po drugie nie obchodzi mnie to za bardzo. To jest gra przygodowa. Zaraz wszystko zobaczycie. Gramy tytułowym bohaterem Larrym, który próbuje stracić prawictwo. Tak to się mówi u nas, u mężczyzn, tak? Bez dalszej zwłoki. No oczywiście to jest Reloaded, to jest nowa wersja pierwszej części, bo wyszło, zdaje się, ich 7, w których bohaterem jest oryginalnie Larry, a potem wyszło jeszcze parę gniotów, w których bohaterem był jego kuzyn, coś takiego, nie kojarzę zbytnio. Ale ja pamiętam, ja wspominam się część ostatnią, 7, zdaje się, z Larrym, naprawdę świetna, bardzo fajna gra. Mam nadzieję, że ta mnie nie zawiedzie. I rozpocznijmy nową grę. Niektóre elementy fabuły gry Larry Reloaded mogą być nieodpowiednie dla dzieci. To ile masz lat, tak na serio? Ja mam 21. Na pewno. W celu potwierdzenia swojego wieku odpowiedz na 5 prostych pytań. Kto z duetu Wellman-Prokop jest bardziej zabawny? Zależy kiedy. Dokończ tytuł piosenki King, Bruce Lee, Karate Mistrz. Loda Polish. Gdzie jest punkt G? Nie wiem, ale szukanie go jest fajne. No pewnie, że tak. Co miażdży swoją ofiarę, ściskając ją jak w imadle. Bijąc twoja matka. Cała scena klubowa. Boa dusiciel? Dziękuję. A teraz wbij się w swój wygodny bajer-gajer i przygotuj się na wejście do świata Larry Reloaded. Chyba te nie wiem jak to czytać te na L słowo, szczerze mówiąc, wybaczcie. Ale to chyba te połączenie suit oznacza bajer, garniak, tak chyba tłumaczą oni. Nie ma co zwlekać. Zaczynajmy grę. Your name is Larry Laffer. You've arrived in beautiful Lost Wages without luggage. The airline lost it. Without a hotel reservation, you forgot to get one. And without a clue, you've never had one. You exit the cab. The hot, dry air of Lost Wages hits you in the face like a hard slap. A feeling not wholly unfamiliar to you. After your cab ride, you may be low on funds, but you've got the looks, the lines, and the leisure suit. You're in town to find true love. And if you happen to get lucky along the way, that's okay. After all, you're nearly 40. And still still untouched by human hands. Look out, ladies. I'm finding love tonight. Na pewno. Gra jest dość, mechanika gry jest dość prosta. Mamy parę, jak to powiedzieć, możliwości interakcji z przedmiotami. Można je wybrać na górę jadąc kursorem, albo zwyczajnie klikając prawy przycisk myszy. Chmurka to oczywiście interakcja związana jako rozmowa z postacią, tudzież można porozmawiać. Like most inanimate objects and many animate ones, it refuses to converse with you. No właśnie. That's Bear, the dog. In Lost Wages, Bear is famous for getting off his leash and spreading sunshine wherever he goes. If you act in a non-threatening manner long enough, maybe he'll come over and say hi sometime. Uwaga. Przyniosłeś za sobą świeży bajer garniak? Nagroda za zostanie obsikanym przez psa.
O rany. Aw, that's Bear, always spreading sunshine. Oho. Miły psiak, strasznie. Rozmowy można to... No właśnie, klikać można na wszystko. O, tutaj... ta możliwość to jest albo powąchanie, albo polizanie czegoś. O. It smells like neon vodka. Neonowa wódka. Interakcja z swoim członkiem na coś. I can't do that. I have what the doctor calls a low flow shower head. A, tutaj to jest nóżki oczywiście, to jest poruszanie się. Oko to jest spojrzenie na coś. Wow, it looks like a big martini. That's wicked cool. Wicked cool. No i ręka to jest interakcja. It feels like a building, only stickier. No i wróciliśmy. Możemy też... O, gdzie ta ręka? Mamy też walizkę, do której chowamy swoje rzeczy. Możemy na nie spojrzeć. W twoim portfelu znajdują się pomięte wizytówki, masa różnorakich notatek, kilka kart kredytowych, które w tej grze i tak ci się nie przydadzą i $94 w gotówce. To odświeżacz do ust o zabójczej sile odkażania. Potrząsasz puszką, wygląda na to, że możesz sobie jeszcze psiknąć jakieś 10 razy. Tak jest. No to spójrzmy na budynek. Oczko. This sign identifies the bar as Lefties, where people drink liberally. Lefties Hotel charges by the hour, but the average stay is under 10 minutes. You're alone down here, while somebody up there is probably having fun. Najprawdopodobniej. True love is undoubtedly just around the corner. Or so you've been telling yourself every 5 minutes for the last 30 years. 10 roku życia? A, w tej grze można rzecz jasna zginąć. Zaraz wam pokażę. Zresztą. A sense of foreboding washes over your heart when your eyes slowly examine this dark alley. It seems to be just outside every public area in Lost Wages. Zawsze miałeś się raczej za kochanka niż wojownika. Nagroda za dostanie łomotu od oprycha. Larry, didn't your mother ever warn you about going into dark alleys? I za każdym razem, gdy w jakikolwiek sposób zginiemy, jesteśmy odradzani przez tego szalonego naukowca. To jest chyba Frankenstein, a to jest Igor. Najprawdopodobniej. Właśnie dziwne, że w tym... Bo wyszedł jakiś film Frankenstein, prawda? Wiesz, ten potwór, to jest te ożywione zwłoki, to jest potwór Frankensteina, nie Frankenstein. Frankenstein go stworzył. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale tak mi się wydaje. Looking at the telephone pole gives you an inferiority complex. Then again, you get an inferiority complex looking at a Vienna sausage. Okej, tego nie zrozumiałem. Vienna sausage. Dobra, wchodzimy do środka. Holy cannoli. It smells like a fire hydrant just walked in here. Zapiszę sobie od razu. A, tutaj tędy, pyk, zapisz. Nazwijmy tę grę 1. Zwyczajnie. I zaraz do was wracam, chcę spojrzeć, czy wszystko dobrze się nagrywa. Wszystko jest ok, wszystko fajnie nagrywa. Tak więc spójrzmy na tę panią. Spójrzmy, nie obmacajmy Larry, ty od razu. What's a hot babe like that doing in a miserable, smelly, broken down joint like this? Hey, bub, just keep that kind of narration to yourself. You run your finger up and down her knee. Excuse me. Did I tell you you could touch me? You said it with your eyes. Next time, get confirmation from my mouth first. Okay, loser? Ooh, so there'll be a next time? Dobrze, dobrze, Larry. You must be tired. You've been running through my mind all day. I know, but you keep following me anyway.
Dobry tekst, Larry, zapamiętam. You inhale her scent. I'm sorry to just blurt this out, but you smell absolutely incredible. It's as if your inner light is so serene and pure that your aura has its own sweet and almost hypnotic aroma. I had tapioca for lunch. To na pewno to. The whip it out suddenly approach has never worked for you, Larry. Not in any of the 40 or 50 times you tried it. Metoda rozwin nagle bata. Spójrzmy na lokal. This sleazy bar gives you the creeps. Fortunately, the creeps are all ignoring you. O, He appears to be perverted, twisted, and sick. You instantly take a liking to him. That's either a moose or the world's biggest mutant jackalope. zając rogami. One of Lefty's conquests? Whoever decided that darts is the perfect game for drunks deserves a medal. O, ciekawe. It's Lefty's #1 fan. This is the famous portrait Mona Little Louder. Mona Lizę lepiej. A, tutaj to była gra słów, bo fan to jest też wentylator. I fan to oczywiście fan, tak? Oczko, oczko. A, to już było. To się przyda. At least when you had to pull a big handle, you got to work for your losses. G-Dad, it's a Wurlitzer. The one with the bottomless gut is Michael Hirschman. He's been coming to Lefty's for years, bending the elbow and running up a classically huge bar tab. He just paid it back, which is partly the reason Lefty's is open tonight. Yeah? What's up? I was just looking for women. Well, you're looking in the wrong place. It's pretty much a sausage fest here. I mean, I'm pretty, but not that pretty, if you know what I mean. I sure do. No, you don't. Nie, no nie dotkniemy go. So, No. Michael, you know any good pickup lines? I don't need lines. I speak from the heart and my mouth. You are a Renaissance man. Dokładnie. How's it hanging? By the angle of the dangle and the heat of the meat. Ha ha ha. Classy. Be polite, Larry. Look at the man first. He's one of Lost Wages' finest benefactors. Naprawdę? That's Jordan Lee. He's here frequently, and they say he shot a man in Reno just to watch him die. Curiously, in Florida, Arizona, and Montana, just to watch him die is a valid legal defense against homicide. Hey, loser! Wanna go get into some serious fucking trouble? Hey! No. That's a shame. I know some major going down tonight. It's gonna be awesome. That sounds boss. No, it doesn't. He looks like someone from your distant past, but you just can't put your finger on him. Good thing, too. The gentleman filling his face is Tom King, a regular at Lefty's and the kind of guy you love to have with you at the movies, so you don't have to talk to him for 2 hours. Looking at me? Can't blame you, actually. I got that handsome, roguish look. It's a curse. But hey, you know what I mean, right? Of course I do. Yeah, I'm sure you know lots of handsome guys in my situation. Biedny Larry, no. This international bon vivant, Francois de Quitte, is one of Lefty's big investors. And being from Europe, he's extremely cool. Wow, you're cool. I know, right? It's almost too cool how cool I am, n'est-ce pas? Ooh, and you speak Klingon too. No, I don't think so. I resent your chiseled features, your height, and your easygoing, laid-back demeanor. Can I have your life? No, I have too much cool to fit into that little body. Klingoński to jest język obcych ze Star Treka, o. Dobra, to już oglądania tego wszystkiego siadamy na taborecie i rozmawiamy z barmanem. What'll it be? Ja bym wziął piwo, ale musimy wziąć whisky. I'll have a glass of your fine well whiskey. That'll be $5, please. You flip $5 onto the counter. You don't drink the whiskey, but instead decide to carry it with you wherever you go, precariously balanced in an open shot glass.
Jak każdy normalny facet. Złaś. Tam chyba wejść nie możemy. You rap loudly on the Nogahide door. Yeah? What's the password? A, nie znamy hasła, więc spadamy. O, poczekajcie chwilę. Wybaczcie, ale mordowali Halwandera i musiałem wkroczyć do akcji. O, tu wchodzimy. You are in a dimly lit hallway. The peeling wallpaper gives the roaches something to watch. Clutter fills the room, and a filthy drunk wearing filthy clothes sits on the filthy floor, leaning his filthy back against the filthy wall. Rozumiem, wszystko jest brudne. Dziękuję, narratorze. It's an old sign from a loading zone. Uś. Przestraszyłem się You know trochę. many of this beer's slogans. When you say pud, you've said enough. It goes around in circles, just like your life. Nawet narrator nie da spokoju biednemu Laremu. You didn't know Lefty was into boxing. You didn't know. A, to okej. The area is littered with empty beer kegs. There is a tiny label on each keg that says, Grade B, notice contains brewery sweepings. That's the best part. It's a girly lamp like you'd find in any swingin' bachelor's rumpus room. There is a single lovely, long-stemmed red rose in a delicate bud vase standing incongruously on a keg. To znaczy, że musimy chyba to zabrać. You deftly pluck the rose from the vase and carry it with you. The Mogę lamp lampę? is useless without its shade, or even with it. No nie chcę go lizać. Mogę strzelbę? This is one of those gag rifle displays. When you clap or press the button, the gun starts wiggling like a fish and then shoots you in the chest. Aha, normalne. It's totally out of reach, which is just as well. Lefty isn't insured. It's a poster of supermodel Sweet Cheeks Marie Bonds, a model with a thing for men in uniform. It's a poster of supermodel B. Wankmeister. For her work entertaining the troops, she earned the slogan, the face that erected 1,000,000 pup tents. Wankmeister. Dlaczego ja przeklikuję, skoro chcę... It's a grouper. Its turn-ons include swimming at the beach, quiet times, and not being mounted on a plaque. Ale śmieszny jesteś. It's a rat with antlers. Lefty caught it up in the rafters. A single bulb throws a puddle of light around the door. They're used to puddles around here. He is a poor little lamb who has lost his way, and also his bladder control. Wanting to be humane to the drunk, you clap him firmly on the shoulder, stroke his head, pat his hand, and get up close to him. So tell me, how are you doing? Ah, thanks for asking, buddy. I'd be just great if only my impetigo would clear up. Jemu zdaje się, musimy dać whisky. Tyle pamiętam z tej gry. That hit the spot. You know, you must be my only friend in the whole world. So, I'm gonna give you my only possession, all I got in the world. Besides, what's a guy like me need with a coaster? I mean, what am I, high society? Yeah, baby. Dostaliśmy, zdaje się, podkładkę. A, to podstawka pod piwo z baru Leftiego. Takie cacko musi kosztować ponad centa za sztukę. Odwracasz podstawkę. O! A co to takiego? Na odwrocie jest jakiś numer. No way. O! Ta róża? To ta róża. A ta róża to ta róża. A to już klikaliśmy. Kujesz się w palec tylko po to, by przekonać się, czy wciąż masz czucie w prawej ręce.
Wejdźmy do toalety. Toaleta nazywa się The John? O, tu są magazyny, które cię powinny zainteresować, Larry. These cartons of asbestos ceiling tiles were in a flood, so they're moldy and caked with dried sewage. You can't get closer to death in a box. O! Pierścień. Albo nie. Demet! Przewinąłem. Wybaczcie. Chciałem najpierw obejrzeć. Czy mogę się oddać? You pee into the toilet. Great. You hit the top, the seat, the tank, everything but the bowl. Niektórzy faceci tak mają. It's you, Larry. Nie! Larry Laffer. Remember? Lefty's restroom walls are filled with clever reading material, enough to keep you reading for a long, long time. Here's one. Who do I have to sleep with to get laid around here? Źle przetłumaczyli. Ale nie chce mi się wam tłumaczyć. You look closely in the mirror. In this light, I can really see the blackheads. All right. The porcelain has that glazed look. Hey, just like you. And everything you eat for breakfast. Lukier na śniadanie. Czy mogę wziąć papier toaletowy? You're already well wiped. Thank God. You grab an ancient copy of Flutter, the magazine of nude skydiving, and settle in to sit and think. You feel a great relief. What's that aroma? You're already well wiped. Thank God. Carefully finishing your duties, you wipe and toss the newspaper behind the toilet for the next user. Don't do it, Larry. Too late. The toilet begins to fill. Realizing your mistake, you quickly jiggle the handle, attempting to stem the onrushing tide of water. As the water reaches your head, your life flushes before your eyes. You doze briefly. Turns out, a flush beats everything. Sometimes good manners are a bad idea, eh, Larry? Co jadł koleś, który był tu przed tobą? Klej kauczukowy? Nagroda za spłukanie wody w kiblu u Leftiego. O, dziękuję. Czy jeszcze coś jest do obejrzenia? Szczerze mówiąc, czy mogę mieć jakiś magazyn? Buried under the usual skin mags are some real collector's items. One of them is juicy Japanese and Jewish. Juicy Japanese and Jewish. A co to jest to? Też jest kibel? These cartons of asbestos see you can't get closer. Wychodzimy. O, coś chciał This door is permanently nailed shut. You'll just have to wait for a sequel to find out what's behind it. Aha, sequel do Reloaded? Może będzie dwójka Reloaded. Czyli chyba musimy już stąd spadać. Hey, dork. You got toilet paper stuck to your shoe. Ha ha ha. Ha ha ha. A, nie spojrzałem jeszcze na to. I bet that horseshoe's up there for luck. Yeah, but it ain't working. You're here. O jest. No dobra, kochani. Na razie zakończę nagrywanie. Do zobaczenia w następnym odcinku Larry Reloaded. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Siemanko.